Ölüm... Yani... Ölüm her şeyi ne kadar basitleştiriyormuş. Bakın şimdi biraz mantıksız gelecek ama bu tür durumlarda moral çok önemlidir. Cesedim güler yüzlü olsun diye. Çok güzel. Konuştuğumuz her şey o kadar anlamsız geliyor ki şu anda. Bütün o iyi insan olmaya çalışmalar, iş güç koşturmacalar. Ölüm her şeyi ne kadar da anlamsız, ne kadar saçma sapan bir hale getiriyormuş meğer. Her şey mi? Ailem hariç. Doktorla konuştuğumuzdan beri sadece onlar var aklımda. Kızım daha çok küçük. Daha onunla yapacağımız o kadar çok şey var ki. Babam var, hasta. İnsan babasından önce ölür mü ya? Böyle saçma şey mi olur? Bugün eşimle mahkememiz var. Bazı sorunlarınız olduğundan bahsetmiştiniz. Biz bugün boşanıyoruz. Ölmeden önce yaptığım son şeye bakın ya. Ailemi dağıtıyorum. İnsan böyle durumlarda yaşadıklarına olumsuz bir yerlerden bakabilir ama çok eminim ki ailenizle beraber çok güzel anılarınız vardır. Ne güzel anıları ya doktor. Ben size öleceğim diyorum. Ne güzel anısı. Benim kızım daha çok küçük. Ben kızımla vakit geçirmek istiyorum. Ölmek ne demek ya? Ölmek ne demek ya?